Scoil Cheoil an Earraigh ag céiliúradh 20 bliain ó bunaíoch an éile. Is féile cheol tradiisiúnta a bhíonn ar siúl I mballan ar téirigh I gCorca Dhaoine. Bhíonn ranganna, ceolchormacha agus go leor imeachtaí eile ar siúl. Bhí deis gom labhairt le Ciara ón Gcuiste agus roinnt daoine óga le linn na féile. Táimid an so I gceartlar bhallan ar téirigh I gCorca Dhaoine agus Scoil Cheoil Earraigh féile an toil don 20 bliain am líana. Rud is fearr is dócha faoi an féile seo Scoil Cheoil an Earraigh ná cuairt a bhaint as na ranganna agsúla. Bhí mé sein talán orla sí an fiddle an cris agus an padóán. An rud is fearlam ná bheith seint a lán orla sí, mar is féile leis puirte ghlachas sa seisiún ceol. Sul breis tríchéad sa det daoine óga agus daoine fásta ar na ranganna a bhí ar siúl an só ag Scoil Cheoil an Earraigh im líana. Sin ordú 20 fan géad ar an méid a drastal orthú an bhliain se chatte. Jamie ó Flanúra, nuacht chula cáthair,